Bainhira Jesus to'o mai, nia rona katak sira hakoi Lázaro iha rate laran to'o loron haat ona. Betánia ne'e besik ba Jerusalém, maizumenus kilómetru 3. No ema judeu barak mai haree Marta no Maria atu fó kmaan ba sira tanba sira-nia maun ne'e. Bainhira Marta rona tiha katak Jesus mai daudaun, nia bá kedas atu hasoru Jesus. Maibé Maria tuur hela iha uma. Marta dehan ba Jesus: Na'i, se ó iha ne'e karik, ha'u-nia maun la mate. Maibé agora mós ha'u hatene katak saida de'it ne'ebé ó husu husi Maromak, Maromak sei fó ba ó. Jesus dehan ba nia: Ó-nia maun sei moris hi'as. Marta dehan ba Jesus: Ha'u hatene katak nia sei moris hi'as iha tempu ne'ebé ema moris hi'as iha loron ikus. Jesus dehan ba nia: Ha'u mak moris hi'as, no ha'u mak moris. Ema ne'ebé fiar mai ha'u, maski nia mate, nia sei moris. No ema hotu ne'ebé moris no fiar mai ha'u sei nunka mate. Ó fiar ida-ne'e ka? Marta hatán ba Jesus: Sin, Na'i. Ha'u fiar katak ó mak Kristu, Maromak nia Oan-Mane, ne'ebé atu mai iha mundu. Bainhira Marta ko'alia tiha ida-ne'e, nia bá no bolu subar-subar ninia alin Maria. Nia dehan: Mestre mai ona no nia bolu ó. Rona tiha nune'e, Maria hamriik lalais no bá hasoru Jesus. Tanba Jesus seidauk tama ba aldeia laran, maibé nia sei iha fatin ne'ebé Marta hasoru nia. Bainhira ema judeu sira ne'ebé hamutuk ho Maria iha uma laran hodi konsola nia, haree katak Maria hamriik lalais no sai bá, sira tuir nia. Tanba sira dehan: Nia bá rate atu tanis iha ne'ebá. Bainhira Maria mai to'o fatin ne'ebé Jesus iha no haree nia, Maria monu iha Jesus nia ain. Nia dehan ba Jesus: Na'i, se ó iha ne'e karik, ha'u-nia maun sei la mate. Bainhira Jesus haree Maria tanis, no ema judeu sira ne'ebé mai hamutuk ho Maria mós tanis, nia espíritu triste no laran susar. Nia dehan: Imi hakoi nia iha ne'ebé? Sira dehan ba nia: Na'i, mai no haree. Jesus tanis. Nune'e ema judeu sira dehan: Haree bá, oinsá Jesus hadomi nia. Maibé ema balu dehan: Nia loke ema matan-delek nia matan. Tanbasá mak nia labele halo buat ida hodi ema ne'e la mate? Jesus sai triste fali iha laran no nia mai to'o iha rate. Rate ne'e mak fatuk kuak ne'ebé ema taka tiha ho fatuk. Jesus dehan: Hasai tiha fatuk. Marta, ema mate nia alin, dehan ba nia: Na'i, agora nia dois ona, tanba nia mate loron haat ona. Jesus dehan ba nia: La'ós katak ha'u dehan ona ba ó katak, se ó fiar, ó sei haree Maromak nia glória? Entaun sira hasai fatuk ne'e. No Jesus foti matan no dehan: Aman, ha'u fó agradese ba ó, tanba ó rona ona ha'u. Ha'u hatene katak ó sempre rona ha'u. Maibé ha'u ko'alia nune'e tanba povu ne'ebé hamriik iha ne'e, hodi sira bele fiar katak ó haruka ha'u mai. No bainhira nia ko'alia liafuan ne'e, nia hakilar ho lian maka'as: Lázaro, sai mai! No nia ne'ebé mate sai mai. Ninia ain no liman bobar hela ho hena, no ninia oin mós taka hela ho hena ida. Jesus dehan ba sira: Kore tiha nia, no husik nia bá. Ema judeu barak ne'ebé mai ho Maria no haree buat ne'ebé Jesus halo, fiar ba nia. Maibé sira balu bá hasoru ema farizeu sira no fó-hatene ba sira kona-ba buat ne'ebé Jesus halo. Entaun xefe saserdote sira no ema farizeu sira halo enkontru no dehan: Ita atu halo saida? Tanba ema ida-ne'e halo milagre barak. Se ita husik nia hanesan ne'e, ema hotu sei fiar ba nia. No ema Roma sira sei mai no hasai ita-nia fatin no ita-nia nasaun. Maibé ema sira ne'e ida, naran Kaifás, ne'ebé saserdote boot iha tinan ne'ebá, dehan ba sira: Imi la hatene buat ida. Imi la komprende katak di'ak liu ema ida mate tanba povu ne'e, duké nasaun tomak lakon. Nia la dehan ida-ne'e husi ninia an rasik. Maibé iha tinan ne'ebá, nia saserdote boot no nia profesia katak Jesus sei mate tanba nasaun ne'e. No la'ós tanba nasaun ne'e de'it, maibé atu halibur hamutuk Maromak nia oan sira ne'ebé namkari ba rai-li'ur hodi sai ida de'it. Entaun husi loron ne'e ba oin, sira halo planu atu oho Jesus. Nune'e Jesus la la'o tan iha ema judeu sira-nia leet hodi ema bele haree. Maibé nia bá fatin ne'ebé besik rai-fuik. Nia bá sidade Efraim no hela iha ne'ebá ho ninia eskolante sira. Ema judeu sira besik atu halo Páskua. No ema barak mai husi foho hodi sa'e ba Jerusalém molok Páskua hodi hamoos an. Sira buka Jesus no ko'alia ba malu bainhira sira hamriik iha templu: Ita hanoin nusá? Nia sei la mai tuir festa ne'e ka? Xefe saserdote sira no ema farizeu sira fó ona orden ida katak, se ema ruma hatene Jesus iha ne'ebé, nia tenke fó-hatene ba sira atu sira bele kaer Jesus.